sirimang-rimangion di hari Kamis Nabotar tahun B. Pajahau perjolo sia 2 Musa biddu 12 ayat sada sahat tualu ayat 10 sada sahat 14. Pajahau peduahon surat perjolo Apostel Paulus tuhuria Korin biddu 10 sada ayat 27 sahat 26. Barita nauli sian Yohanes biddu 10 ayat sada sahat 15. Pajahau parjolo sia 2 Musa patariason songo dia si Musa na disuruh di batalau mengadopi si Harun taringo tu para dehon pesta Paskah. Ari rea Paskah diulahon hala Israel songo parningotan haluaun nasia debata naung malua nasida sian perhatobanon ni hala Mesir. Aiga bisa ada turi-turian hapor siaudo di nasida nunga di pelua dewata nasida sian perhatubanon. Apostel Paulus patotahon marhite pajahau peduahon Kristus do anak biru-biru ni debata nasumeyahod dirina humokop haluaun ni hita jolma pelean ni Kristus do na disungguli di bagasan ekaristi manghuton Apostel Paulus pesta Paskah do ekaristina badiai. Ekaristina badia ima dalan lahum marningot hama mate ni Yesus huhu dalan patubuhon haperseaon. Barita nauli di hari Kamis Nabotar patariaso songo dia do partamueon na niulahon ni Yesus do na diburi Yesus akasi majoja ni sisianna. Partamueon na parpudi diuduiti doh maburi pak ni akasisian ni Yesus masada buah-buah na patuduhon na naing mate Yesus jala marhamuliaon marhite na maburi pak ni akasisian Yesus naing manonahon ia akan naing belga dia dopan ni debata ima jolma na mekmet na serek marroha naolo mangurupi jala naolo makobasi donganna jolma na gabi belga guarna ima jolma na olo gabi parkobas jala pangurupin yak kadonganna ima na pinatuduhon ni Yesus maburi pat na diulahon ni Yesus ima tadda hasesaan mabasu pat lapatanna payason dibasu Yesus pak ni akasisianna lapatanna di sesa Yesus do aka dosa ni akasisiani jala ima tada panesan di dosa ganu akan namang hutto Yesus tamado ikon marsi sesaan hola dalan na marsi sesado mabay tiur dala buluson jala dapotan hatuaon molo maol jolma marsi sesaan gabi golak do dalan si topotonna gabi mardala majolma dihagulapon jala saya tong hasit di pusu-pusuna alani marsi sesa dosa ido narumikot jala ido na diharikoton ni sude jolma nunga persia hita tu Yesus ibana do Tuhan jala gurutta na sangat hita sude gabi ruas ni nan yajaran ni Tuhan ikom marguru do hita tu Yesus na say totong serep rohana lahom makobasi sisianna jala payason pak ni akasisianna naing manyan uduk kita tu guruta mangihutus songo dia pakobasionna jala hasereponna sayang gia ma lam radehita makobasi akadongata jala huhut lam radehita marsi sesaan dosa Tuhan ma nama masuk-masuk